Tożsamość Kaszubów to przede wszystkim nasza świadomość, że jesteśmy rodzimą ludnością tej ziemi, pozostałością Pomorzan, prasłowiańskich Lechitów. Trwanie na ziemi ojców jest to jeden z podstawowych, niejako zapisanych obowiązków ludzi tej ziemi. Przeszedłem przez tę całą gehennę komunistyczną, przez tę agitację tych kołchozów, tego wszystkiego, wie pani, przejechałem jej z tym, że bardzo ładnie, wie pani, to gospodarstwo podniosłem, dokupiłem ziemi, jeszcze 4 hektary, także to gospodarstwo prosperuje teraz, żeby moi praojcowie wstali z grobów, to by na pewno się cieszyli, że potomek na ich ojcowiźnie się tak spisał. I tego bym żądał od moich następców, żeby tak również się spisali, tak jak ja się spisałem. Kaszubi byli i są społecznością pogranicza, przede wszystkim byli przez wieki. Pogranicza słowiańsko-germańskiego, w tym germańskiego to również skandynawskiego i polsko-niemieckiego. Stąd wielokulturowość, przeróżne wątki w kulturze kaszubskiej, ale nie tylko niemieckiej. Dominuje ten wątek rodzimy słowiański, ale również skandynawskie. Rozbitkowie się osiedlali tutaj po prostu, no musieli się osiedlić, jeśli statek się żeglowy rozbił i oni tu się osiedlili, zostali po dziś dzień i byli po prostu później nazwani Kaszubami, przez to, że oni się tu zatrzymali, ale to byli i Belgowie, i Holendrzy, i Szwedzi, i Finowie i tak dalej. Znaki szczególne to nie tylko architektura, którą spotykamy również w innych częściach Polski, nawet Europy, podobna do naszej, ale takie drobiazgi jak róg związany z zwyczajem zażywania tabaki, prawda? Chcę ale co założyć. Czy jeden z bardzo znaczących symboli kaszubskich, gryf kaszubski, który spotykamy nie tylko na herbach miast, czy krawacie prezesa i wielu innych, prawda, ale także w różnych innych elementach, nawet wkomponowany do haftu kaszubskiego, najbardziej znanego w Polsce. Sądzę, że to jest ten element, który pozwala identyfikować gdzie indziej Kaszubów. W duchowej kulturze Kaszubów ważną rolę odgrywają sprawy związane z rodziną. Z rodziną, powiedziałbym, jako rdzeniem tej społeczności, jako siedliskiem i wartości, i tej kultury, i tego wszystkiego, co się przekazuje z pokolenia na pokolenie. Z takich rzeczy identyfikujących Kaszubów by wymienił 2. Jedna na przykład dotyczy Wielkiej Nocy, Jastrę po kaszebsku. W całym kraju oblewają się wodą, nawet na Kaszubach zaczynają już to pod wpływem telewizji i filmów wprowadzać, a naszym obyczajem, naszym zwyczajem typowym to smaganie rózgami, to jałowcem, symbol cierpienia, prawda? Jednocześnie, co czasami się pojawia również brzoza jako symbol odrodzenia. Druga sprawa związana z tą tradycją rodzinną z ludźmi, to na przykład pusta noc, zwyczaj żegnania zmarłego przez całą społeczność. Mnie się wydaje, że Kaszubi są bardzo przywiązani do tradycji. I to się okazuje nie tylko na płaszczyźnie religijnej, ale również na płaszczyźnie potem zwyczajowej. Byłem na niejednym już święcie, takim powiedziałbym, na ziemi kaszubskiej, gdzie nie tylko mówiono o religii, gdzie są pewne tradycje, które są podtrzymywane, nawet czasem można powiedzieć, że aż się człowiek dziwi, że dawne tradycje w dalszym ciągu są kontynuowane, chociażby w Chmielnie.
Jesteśmy w Pucku. Tutaj po zakończeniu I wojny światowej, w początku roku 1920 miała miejsce uroczystość zaślubin Polski z morzem. Ale spory o przebieg granic trwały nadal. Ustaleniem jej przebiegu zajmowała się międzynarodowa komisja zwana Komisją Delimitacyjną. Znaczna część dzisiejszej diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej należała do diecezji chełmińskiej. Te tereny oczywiście po 1918 stały się terenami niemieckimi i weszły w skład tak zwanej prałatury samodzielnej pilskiej. Taki pas, nieprawda, między Edynborgiem a Człuchowem to wszedł w skład tak zwanej prałatury pilskiej. I tak trzeba powiedzieć, że tu Stolica Apostolska bardzo rozważnie to poczyniła. Nie stworzyła diecezji, tylko samodzielną prałaturę. Czyli zawsze myślała, że to jeszcze te tereny wrócą. I ten prałat niezależny był zawsze mianowany przez Stolicę Apostolską. Granica miała iść rzeką Piaśnicą, czyli inaczej środkiem jeziora, a z lewej strony tego jeziora, czyli na zachód, leży wieś na dole i tam drogą, jak mówią ludzie, plebiscytu, ale to była raczej lista, na której wszyscy się podpisali, ta lista zadecydowała o tym, że jednak komisja delimitacyjna przyznała wieś na dole do Polski. A ludzie musieli do Nadola przechodzić drogą neutralną, którą mogli chodzić bez paszportów, jakichkolwiek dokumentów i Polacy, i Niemcy. A na Łąki to była droga inna. To była droga między Żarnowcem a Wierzchucinem. I tam była granica polsko-niemiecka. Tam trzeba było mieć już przepustki, bo ludzie mieli dużo łąk, pól. Ci gospodarze z Żarnowca, czyli z terenu polskiego, mieli swoje dobra, swoje łąki, pola po drugiej stronie, po stronie niemieckiej. Tam stał polski policjant, który przepuszczał ich po siano, po torf, czy też żeby obrobić tamto pole, a oni płacili za to podatki w Urzędzie Finansowym w Polsce. No i jeżeli mieli marki, to płacili w markach, także część, a część w polskich, a już te urzędy finansowe między sobą sobie to tam rozliczały. Naturalnie Wierzchucino, które było po stronie niemieckiej, nie miało kościoła, a oni chodzili do kościoła do Żarnowca. Dwudziestolecie międzywojenne to również okres szczególnego zapoznawania się Kaszubów, Pomorzan z Polakami z innych dzielnic kraju. Były to jednak dwa różne światy, Polska zachodnia, Polska centralna i wschodnia. I ci, którzy tutaj przebywali, uważali, że są kulturträgerami. Niestety to określenie jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Traktowali rodzimą społeczność kaszubską podobnie jak Niemcy. Tutaj szczególną też rolę odegrała polityka. Pomorze było bastionem endecji, a w końcu rządy w Polsce od lat 20. miała sanacja. Sanacja nie miała zaufania do ludzi miejscowych, stąd w Kartuzach pan starosta Jerzy Czarnocki uważał, że u niego nawet w woźnym nie może być Kaszuba.